Накь 12 лагьай декабрдиз Россиядин Федерациядин Конституциядин юкъуз вири Россияда хьиз чи райондин администрациядани агьалийрин арзайриз килигдай югъ тухвана. И юкъуз Россиядин Федерациядин Президентдин тапшуругъдалди агьалийрик секинсузвал кутазвай, тади гьалда гьялна кӀанзавай месэлайрай муниципальный райондин кьили, чкадин Единая Россия партиядин отделенидин секретарь Нариман Абдулмуталибова райондин агьалийрин са дисте кьабулна. Абурун тӀалабунрин ва арзайрин гзаф пай яшайишдин кӀвалер эцигдай чилерин участокрин, рекьер аваданламишунин, асфальтар цунин, газдин, экверин ва церин месэлаяр гуьнгуьна тунин, кӀвалахралди таъминарунин ва са жерге маса месэлайри кьунвай. И юкъуз райондин общественный приёмныйда хьайи са бязи гуьруьшар чна куь фикирдизни гъизва. Зун Чуьхверхуьруьн Кушаркай ФАП-ди, куьн чухсагъул, Нариман Шамсудинович, чаз хъсан типовой ФАП эцигнава чун вилик, чун клубди приспособленный са помещениеда авай тир, условия авай тир. И чаз кӀвалахдай условияни хьанва. Ахпа зун акушерка, за 93-й годдиз Дербентский медучилище с отличием куьтягьна, красный дипломдал. КӀвалахайди я, 25 йисан стаж я заз мартдиз, третий лагьай. КӀвалах Махачкъалада авурди, ахпа иниз хтай тир, хуьре алай чкадал 18 йис кӀвалахиз. Акушерка я зун, кьабулайди ставкадал. Максим Грамудиновича. Ахпа гила ша завай штатный расписаниедик полставка я лугьуз, перевод на контрактдал, договорни кхьейди. По договорди вахтни куьтягь хьанвач, йис я, за гваз гьа договорни. Ахпа фейила лагьайла, лугьузва квез, ада квач, штатный расписаниедик квач лугьуз, бес квач штатный расписаниедик, зун 18 йис я и кӀвалахал ставкадал алаз. ГьакӀ маса работникарни ава. Ахпа договордин вахтни куьтягь хьанвач. ГьакӀни штатный расписаниедик заз полставка тирла, зал гуьгъуьна чи заведующий возраст хьана, по возрасту кӀвалахлай Ляна, фельдшер. Гьа чкадал кьабулна цӀийи работник. Эгер заз штатда, заз полный ставка авачирла, гьада предложитьна гваз акъваз за са чка, переквалификация проходитьна, зак фельдшервални ийиз жезвай тир. Ахпа хуьре зун, чун пуд работник ава, фельдшер чи Макьарла къвезва, детский медсестра Макьарла къвезва, терапевт ЦӀийи хуьряй къвезва, Равида духтур. Зун чкадал алаз са кас, йифди-югъди зак жедай куьмек ийизвайди я халкьдиз. Зак журналарни гун кӀанз хьайитӀа, атайтӀа халкьдивай хабар жеда чкадал, хуьряй хуьруьз тухун, зи вири хуьр, жуван хуьр я. Ахпа фена чӀехидаз гьакӀ лагьай вахтундани, бес икӀ, икӀ лагьайла, айимир лугьуз, гьарда вичи рекьяй кӀвалахрай лугьуз, вучиз ви патав къвез лугьузва, бес зага зи варцел тай чай садиз ийидач, жедач кьван. ГьакӀан за, гьакӀан подходить хьана. Сифте куь патав атайди я, жуван чӀехидан патав, ахпа дальше туькӀуьрдиз. Ада вуч лугьуз, Хамбалаева вуч лугьузва квез? Авачирла, пул авачирла, задолженностар по налогам, больницадал, за квез гьинай гъида лугьузва. Бес заз я выслуга лет авач, пуд йисам заз выслуга лет жедалди. 25 йис аватӀани, перерывар авун, уходди аялралди, кьуд аял аваз. Я заз выслуга лет жезвач, я заз, зун са куьникай жезвач, хотя бы гьакӀ лагьайла, авач, за квез гьинай гъида лугьуз. Квез патав мус фейиди? Зун варди уже с ноября, с 1 ноября приказ авун уже на полставку. Куь фикирдалди, гьикӀ хьана кӀанзавайди куьне лагь кӀанзава? Закондал бинедалди. Ну, зи фикирдалди, Нариман Шамсудинович, если гьада штатный бес 18 йисан къене зазни, заз населениени ава, зун гьа вахтунда заз ставка авай, 18 йисуз заз гьинай атана ставка авачир. Гьа зи къайдада аваз захъ галаз детский медсестрани авай чун кьведни на полставкахъ тир. Гьам ставкада ама? Гьадаз выслуга летни ава, гьам ставкадални тунва. Заз я выслуга летни авач, я ставкани авач, зун переводна. Зун хуьруьн чкадин инсан я. Гъавурда кьун, куь вуч договор гун? Договор за гила за гъайи тир, им зи труда, им зи диплом я, за с отличием жува кӀелна вахтура ахьтин авач, им зи трудовой договор я. Куьне кхьенвай арзани за жагъура. Эгер 19 лагьай йисуз и кӀвалах туькӀуьр тавуртӀа, куьне заз и арзаяр заз кхьизвай общественный приёмдиз за агакьзавай. Квез кӀвалах чир хьун патал ма. Куьне кхьена интернетдиз. За агакьзава, чидач, пуд йикъан къене, вучиз зун жезлай Махачкъалара авай. Ну, заз налай и папкара къекъвенвайбур заз акунвач ма, за агакьнавач кӀелиз. Зи гъиле авач. Гьадазни жаваб гьазурда, 19 лагьай йисалай туькӀуьр хъийида лагьана гаф гана. Эгер тавуртӀа, куьне заз лагь. Вуч, ама, Нариман Шамсудинович, зун кьве сеферда лагьайтӀа Сабидиновича патагна атана. Зун Макьарин хуьре яшамиш жезва, зи кӀвале кӀуьд кьил хизан ава. Я зи аялриз кьве гада авуна лугьумир хьи, Вучиз фена са патарал кӀвалахзава. Аялриз хуьре зегьмет чӀугваз кӀанзава. Гьар йисуз аренда цазва, гектардилай винел тир, Нариман. Вуч? За халияни цазва, за помидорни цазва. Зи аялри заз куьмек гузва, зегьмет чӀугваз. Заз хуьруьн къене 10 сотых чил авач, Нариман Шамсудинович. Бес куь яшамишни жезва? Яшамиш, зи кӀвал ава я заз. Ну, аренду. Къе приёмар тухузвайди я, квез чизва кӀвалах. Да, инал приёмдиз атанва куь къунши Карабекова Эльбина. Чидайди квез яни? Ада лугьузва, кӀуьд кас кьил хизан вичи хуьзва, кьве аял ава гада, куьмек гузва гьар йисуз, масабурувай къачузва са га арендадиз. Помидор хьуй, ам хьуй, хали хьуй, цаз вичин югъ-няни ийизва. Ахпа, авайди яни? Гьадаз вичиз чил кӀанзава са гектар, вичи майишатди вичи иесивал ийидайвал. 15 агъзур манат пул масадаз тагудайвал. Вуч мумкинвал ава чаз адаз куьмек гудай? Чун килиг я ма. Къведай гьафтеда вуч фена килиг хъувуна, кьадарар алцум хъувуна амукьай чил, куь гъиле квев гуда лугьузва кьван. Гьам за ахтармишда. Гудани гудач? Ша. Эфендиева Хадича. Хадича Касимовна. Касимовна. Къазмайрал яшамишзавай. Лагь куь дерди, бала. Можно на русском, можно на лезгинском. Заз кӀвалах квазва са, не знаю, там, поваром или нянечкой, садикдал, школадал, уборщицей. Любой вуч кӀвалах аватӀа. Заз повар кӀвалахун патал документ кӀанзавайди поварни. Тушни? Куьне кӀвалах авурди яни кьван гагьди? За кьве йис авуна, у себя там, в Ростовской области, я работала 2 года в столовой. Да? Да, поваром. Килигда чун, Хадича Касимовна, хорошо? Чан сагърай. Я посмотрю, документы возьмите. Чан сагърай. Это ваш телефон, да? Да. Да, это мой. Да, чухсагъул квез, чун килигда, са рехъ жагъурда. Квез сагърай. Да, Аллагь рази хьуй. Квез рад хьуй, сагърай. Чухсагъул. Алейкум салам. Ацукь. Им зовут? Джамалова Мадина. Джалилова. Джалилова. Алимагомедова. ЦӀийи Макьарлай яни? КӀвалах кӀанзавайди яни? Садик. Куьз кутаз атайди яни? Ну, персфер. Сад лагьай сеферда къвезвайди. Квез вуч образование? Да, начальный класс, педучилище кӀелна. Дербентда? Я. КӀвалахайди яни куьне санал? Санал кӀвалахайди туш. Куь вуч документар? За диплом, паспорт. Абур гван? За исятда герек туш. Куьн и патав фида, куь кӀвалах патахъай? Чун са зу персфер. Сад лагьай сеферда къвезвайди яни? Гьана авани мумкинвал кӀвалахал эцигдай? Зун фена чизвач. Чи гьа школадизни фенач, садикдизни яни? Икьван гагьди куьне вучиз авай икьван? КӀелна куьтягьна шумуд йис я? Уже 12 лет. 12 йисан къене аялар хуьзвай яни? Аялар чӀехи хьанвани? Гьикьван аялар? Гададин чӀехидан 13 йис я, адалай рушан 5 йис, гъвечӀидан 3 йис. Пуд аял авани, бахтлу хьуй абур. Юлдашди кӀвалахзавани? Северда. Северда авайди? Официально кӀвалах авач ман. КӀвалахиз кӀанзава, гьелбетда. Гьелбетда. Аялар чӀехи жедалди куь вил алаз акъвазнава, гила аялар хуьдай мумкинвал ава, квез кӀвалах кӀанзава. Зун килигин, вуч мумкинвал аватӀа, за гьакӀ квез исятда атӀа жаваб гуз жедач. АтӀа жаваб гуз жедач. Заз чизва, ана чкаяр авачирди. Ну, учётда кьуна са рехъ жагъурна кӀанда ман. Килигин. Я, зун гъавурда кьуна. Куь документар тур, копияр. Тельман, ая документрин копияр. Ина амукьра, учётра жедайвал вучин. Гьана са вакансия хьайила квев агакьардайвал хьуни. ГьикӀ ава кефервал? Вучиз, сагъ хьуй. О, сагъ-саламат, хийир я, пис туш. Ничего. Акъатна хьи, вуч месэла? Так, ихьтин вопрос ава заз. 98-го года зун яшамишдай кӀвале авай заключение под снос. Архитекторди ганвайди я с 98-го года. 1998 года. Да, да. Ахпа за, короче, кӀаник квай кӀвал, несущие стены, абур гана подпорар, столбаяр накъвана, до нижнего сегодняшнего дня как-то потянул. Гила ахпа къуншиди эверна хьизди, оказывается, гьа патай кирпичар нижний аватна, передний фасадный часть уже къвезва куьчедиз. За икӀ я, за анал итимар ракъурин, ахпа абуру заз гурай чпин предложенияр. Пожалуйста. Зун Рагьман патав хатӀанвай тир, кӀай музыкантчияр кӀелна куьтягьна, кьвед лагьай йис тир, ахпа идаз клубдиз кӀвалах гуз. Худграф кӀелнавайди я? КӀелзава. Музыкальное училище кӀелна, Махачкъалада второй курсна. Второй курсна? Заочно кӀелзавайди? Очно. Свободное освещение. КӀвалах гьикӀ я ахпа, кӀвалах ана кӀелиз? Аниз кӀелзавани зун физвай туш, за просто экзаменар авай физвай. Худграф гьи рекьяй ава пешекар? Зун народник я ман, гармошка. Мад вуч пешеяр ава? Мад кӀелиз фидалди ина часто авурди. Мад чӀагъанлай вуч жеда квевай? Клавиши хъсан. Ну, я понял, я абур ма. Ещё что? А, может, и студийный запись, аранжировщик хъсан. Бя студийный запись чаз инсанар кӀвалахзавай вахтунда, почему не? А вахтунда за кӀелзама. Четвёртый курсна. Студия кӀвалахиз жезва? Жезва. Аранжировкани жезва? Жезва. Давай, Идрис, Идрис викӀун хатинла. Давай я посмотрю. Хорошо. Посмотрим. Чухсагъул. Россиядин Конституциядин юкъуз райондин общественный приёмныйда 23 агьали кьабулна. Арзадиз атай гьар са касдин тӀалабунрихъ дикъетдивди таниш хьайидалай ва рази жедай жавабар гайидалай гуьгъуьниз муниципальный райондин кьиле талукь къуллугърин векилриз тайин тир тапшуругъар гана.